Lisod jud ma, pero nakaya ra. Akong gisaligan akong kaugalingon ug ang Ginoo. Dong, pwede ko makapangayo og tubig, Dong? Uhaw, nakaayo ko. Lingkod sa ngaritay, magkuha ko og tubig nga mainom. Salamat sa imong kaayo, Dong. Way sabayan tay. Di arat ang tubig tay. Tay, murag, wapa jud kay kaon. Naailam niya na siomay o init nga puso. Pagkaon tay. Lami jud inyong siomay, Day. Okay lang ba nga ako ning gusto ng sobra para na ako'y makaon sa dalan? Sige tay, way problema na. Daghang salamat sa inyong kaayo. Hinaot nga mabasal mo sa labaw nga makagagahom ug ang tanan ninyong giampo matuman. Ang pintay.
Contingent number 5, Bantawan, Kabataan sa Tisa. Siomai Festival 2025 is co-presented by Dakay Construction, Platinum Sponsors, Kawasaki, Converge, Gold Sponsors,